ፃውዒት በዓል አሸንዳ ማርያም ዓይንዋሪ ንሰላም ንፍትሕን ንዳግም ህንፀትን ትግራይ ብዝብል ቴማ ኣብ ኢጣልያ ከተማ ሚላኖ ከነኽብሮ ምድላው ወዲእና ኣለና ዕለት 16 ሰፕተምበር 2023 ድሕሪ ቀትሪ ካብ ሰዓት 1 ስጋብ ሰዓት 6 ኣብ ፒያሳ ካስቴሎ ካብ ሰዓት 6 ስጋብ ሰዓት 11 ድማ ኣብ ውሽጢ ፓርኮ ናይ ካስቴሎ ብድሙቕ ኩነታት ክጽምብል እዩ ብድሓን ምጹታ ፍትሕን ህዝቢ ትግራይ አጻረይቲ ገበን ናብ ትግራይ ይእተው ሩሑስ በዓል አሸንዳ ማርያም ዓይንዋሪ chiamata per le celebrazioni di Ascenda ultimi preparativi per celebrare l'Ascenda altrimenti nota come Mariam o Ainwari nella città di Milano in Italia sul tema Ascenda per la pace, la giustizia e la guarigione del Tigray. La data è il 16 settembre 2023 dalle ore 13 alle 18 in Piazza Castello e dalle ore 18 alle ore 23